Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Елена Дмитриева. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Машинсем пӗр енӗпе кӑна ҫӳрееҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи ҫула шыв юхтарса кайнӑ. Атте-аннене тата ҫемьене хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Енре ялти кинофестиваль иртет. Вулакансене илӗртеҫҫӗ, хула сӑн-сӑпатне илемлетеҫҫӗ. Шупашкарти библиотекӑсен стенисем ҫине граффити мелӗпе ӳкереҫҫӗ. Ҫул ҫинче шӑтӑк-путӑк водительсемшӗн те, ҫуран ҫӳрекенсемшӗн те хӑрушлӑх, хула сӑн-сӑпатне те пӑсать. Сӗнтӗрвӑрринче ҫакнашкал лакӑма пӗрре питӗрнӗ, унтан каллех чавса хунӑ. Мӗн сӑлтавпа пӑтӑрмах сиксе тухнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ленин урамӗнчи 21-мӗш ҫурт патӗнчен иртсе ҫӳреме питӗ кансӗр. Сӗнтӗрвӑрри ҫыннисем каланӑ тӑрӑх, ҫурла уйӑхӗнче кунта ҫӗр айӗнчен шыв тапса тухнӑ. Чылай хушӑ вӑл юнашар вырнаҫнӑ парка юхса выртнӑ. Хулара пурӑнакан Валентина Анчунова сӑмахӗпе кун пирки администрацине тӳрех пӗлтернӗ. Анчах та никам та ӑнсӑртран пулса кайнӑ юханшыва пӗтерме васкаман. Уйӑхран ку вырӑна чавса тӑкнӑ, тепӗр пӗр-ик эрнерен шӑтӑка питӗрнӗ, кайран каллех алтса хӑварнӑ. Ленин урамӗнче ҫакнашкал лару-тӑру пулнине хула администрацинче пӗлеҫҫӗ. Шыв пӑрӑхӗсем кивӗ пулнипе вӗсем час-часах шӑтаҫҫӗ иккен. Тарӑн шӑтӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратни каламасӑрах паллӑ. Шыв юхса тӑнине пула асфальт та ҫийӗнсех пырать. Шыв пӑрӑхӗсем питӗ нумай ҫул выртаҫҫӗ вӗсем ҫак асфальт айӗнче. 70 процента яхӑн юрӑхсӑра тухнӑ. Вӗсене улӑштармалла. Улӑштармашкӑн укҫа-тенкӗ те кирлӗ, хӑвӑрах пӗлетӗр. Хальхи вӑхӑтра юсав ӗҫӗсене туса ирттеретпӗр. Чӑн та, хула администрацинче пире шыв пӑрӑхӗсем шӑтнӑ вырӑнсене сапланӑ тесе шантарчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Сӗнтӗрвӑрринче ӗҫленӗ кун Ленин урамне рабочисем ҫитсе шӑтӑка питӗрме пуҫларӗҫ. Ҫакӑнта ҫул малалла уҫӑлать и тӗрлӗ машинсем ҫӳреме пултараҫҫӗ, ҫынсем те йӗркеллӗ. Шӑтӑк питӗрнӗ хыҫҫӑн асфальтне шӑлса тасатаҫҫӗ. Ҫӳремелли самый кирлине этот, а шӑтӑк тӗлнине кӑштах щебенить туса асфальт сармалла пулать ӗнтӗ. Сюжета эфира кӑларма хатӗрленнӗ май Сӗнтӗрвӑрри ҫыннисемпе тепӗр хут ҫыхӑнтӑмӑр. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, шӑтӑка тӗппипе хупламан, машинсем те ҫулӑн пӗр енӗпе кӑна ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ӗҫе вӗҫне ҫитернӗ е ҫук, ҫакна эпир ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна ҫитсе хамӑр тӗрӗслӗпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Леонид Петров, Наталья Егорова, Виктор Степанов. Наркотикпе тата эрехпе ашкӑнакан хӗрарӑма усал йӑларан хӑтарма пулать-и? Шупашкарти наркодиспансерта ӗҫлекенсем тӑрӑшсан пулать теҫҫӗ. Чӑваш Енре 2013-мӗш ҫултанпа ятарлӑ проект ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн специалистсем тӗрмере ларакан хӗрарӑмсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫап-ҫутӑ палата, тап-таса вырӑн, ҫӗнӗ йышши хатӗрсем. Ҫакӑ тӗрмери поликлиника пулнине пысӑк та йывӑр алӑксем ҫине пӑхсан кӑна ӗненме пулать. Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен колонийӗнче эрех-сӑрапа тата наркотикпе алхасса преступлени тунӑ 765 ҫын ларать. Вӗсене кунта ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен илсе килнӗ. Мускав облаҫӗнче пурӑннӑ Анна Осинкина, сӑмахран, 17 ҫултах тӗрлӗ наркӑмӑшпа айкашма пуҫланӑ. Тепӗр ҫичӗ ҫултан тӗрмене ҫакланнӑ. Суд хӗре сакӑр ҫуллӑх ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне психиатри больницинче сипленмелле. Кунта килнӗренпе пурнӑҫ ҫине урӑхла пӑхма пуҫланине калать мал ӗмӗтлӗ хӗр. Колонире вӗсене икӗ тапхӑрпа сиплеҫҫӗ. Малтан диагностика тӑваҫҫӗ, унтан пурте кӑткӑс ӗҫе кӳленеҫҫӗ. Судпа айӑпланнисем ӳкерчӗксем ӑсталаҫҫӗ, пластилинпа ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗ хӑнӑхтару урлӑ харкашусӑр калаҫма вӗренеҫҫӗ, чӑтӑмлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Наркоманипе чирлӗ ҫынсене, хӗрарӑмсене пулӑшу питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене килте никам та кӗтмест. Вӗсем ӗҫӗсене тахҫанах манса кайнӑ, ҫемйисем вӗсен ҫуккӑ, упӑшкисем те вӗсене манса кайнӑ нумайӑшӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене питӗ йывӑр, эпир ӑна ӑнланатпӑр. Колонири хӗрарӑмсемпе психолог, психиатр-нарколог тата социаллӑ пулӑшу паракан специалист тӗрлӗ заняти ирттереҫҫӗ. Чӑтӑмлӑхне кура уйрӑм программа хатӗрлеҫҫӗ. Кунта вара тухтӑрсем судпа айӑпланнисен кӑмӑл-туйӑмне, вӗсене мӗнле шухӑш канӑҫ паманнине тӗпчесе пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсемшӗн вара тӑватӑ ҫул каялла ятарлӑ методика шутласа кӑларнӑ. Ирӗке тухиччен ҫур ҫул маларах вӗсемпе наркодиспансер специалисчӗсем тӗл пулаҫҫӗ. Эпир вӗсемпеле малалла мӗнле пурӑнмалли ҫинчен калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн наркологи диспансерӗнче ҫак хӗрарӑмсене пулӑшма пӗтӗм условисемех пур. Тухтӑрсем ирӗке тухма хатӗрленекенсене тӗрлӗ ӗҫе хутшӑнтарса килти пурнӑҫа хатӗрлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӑванӗсемпе те ятарлӑ калаҫусем ирттереҫҫӗ. Судпа айӑпланнисем усал йӑла патне урӑх ан таврӑнччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Мария Никифорова, Михаил Солин. Чӑваш Енре сусӑр ҫынсем валли пӗрремӗш хут професси ӑсталӑхӗн чемпионачӗ пулать. Вӑл «Абилимпикс» ятлӑ. Ӑна мӗнле йӗркелесе ирттересси пирки Вӗренӳ министерствинче каласа кӑтартрӗҫ. Ӑмӑртӑва сусӑр ҫынсен нушисене ытларах тимлӗх уйӑрас, вӗсене ӗҫе вырнаҫма пулӑшас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Вӑл Шупашкарта ҫак уйӑхӑн 19-мӗшӗнче иртӗ. Вӗренӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Сергей Кудряшов пӗлтернӗ тӑрӑх, чемпионат харӑсах темиҫе учрежденире пулать. Вӗсене шкул ачисем, студентсем тата ҫитӗннисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗтӗмпе 39 ҫын заявка панӑ. Вӗренекенсем тӗрӗ тата дизайн, студентсем повар, ҫӗвӗҫ, сӗтел-пукан тӑвас тата йывӑҫран касса кӑларас енӗпе тупӑшӗҫ. Ҫитӗннисем хушшинче вара чи лайӑх массажиста палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче паллӑ пулаҫҫӗ. Вӗсем малашне республика чысне Раҫҫейри чемпионатра хӳтӗлӗҫ. Ялти кинофестиваль мӗнле районсенче иртет тата тӗп хулари хӑш библиотекӑсен стенисене паллӑ сӑнарсемпе илемлетнӗ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен пирӗнпех пулар. Петровские баранки всего 39 рублей за килограмм во всех магазинах «Купец». Бери бараночки всего за 39 рублей. Ҫанталӑк ҫинчен студире Александр Осипов, программӑн генеральнӑй партнерӗ Петровский ҫӑкӑр. Юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче республикӑра ӑмӑр ҫанталӑк, ҫумӑр ҫӑвать. Ҫил кӑнтӑр хӗвелтухӑҫ енчен ҫеккунтра ултӑ-сакӑр метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 7-9 градус ӑшӑ, Шупашкарта 7. Атмосфера пусӑмӗ чакать, 741 миллиметр. Сывлӑшри нӳрӗк 90% таран. Алӑ шӑнсан алса ӑшне чикме хушнӑ, чӗре шӑнсан тӑван патне кайма хушнӑ тесе вӗрентнӗ асаттесем. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, чипер ҫӳрӗр. Мы не экономим на качестве нашего хлеба. Зато вы можете сэкономить на его цене. Только сейчас мы предлагаем наш лучший хлеб «Петровский» по особо дружелюбной цене. Только 18 рублей. Сочире Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ малалла пырать. Унӑн программи питӗ анлӑ. Кашни кун тӗрлӗ тӗлпулу, мастер-класс, семинар иртет. Сочире пирӗн корреспондент Вероника Павлова ӗҫлет. Акӑ мӗн пӗлтерчӗ вӑл телефонпа. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен форумӗ 3 кун халӗ пырать. Эпир кунта тӗрлӗ мастер-классенче хутшӑнатпӑр, тӗрлӗ тӗлпулусенче, тӗлпулусене ҫӳретпӗр. Питӗ, питӗ кӑсӑклӑ, паллӑ ҫынсемпе паллашатпӑр. Нумаях пулмасть эпир политикпа Лавровпа тӗл пултӑмӑр. Вӑл пире нумай япаласем пирки, ҫӗнӗ япаласем пирки каласа пачӗ, Раҫҫей малашлӑхӗ пирки каласа пачӗ. Унсӑр пуҫне эпир тӗрлӗ Раҫҫей ҫӑлтӑрӗсемпе тӗл пулатпӑр, ҫыравҫӑсемпа тата. Паян пирӗн патне Сергей Безруков килчӗ. Вӑл нумай Раҫҫей фильмӗсенче вылянӑ. Паян тата эпир Фредерик Бигбедер ятлӑ ҫыравҫӑпа тӗл пултӑмӑр. Вӑл Франци ҫӗршывӗнчен килнӗ. Ӑна пӗтӗм ҫӗршывӗпех, пӗтӗм тӗнче, ӑна пӗтӗм тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Питӗ ӑслӑ ҫын чӑннипех унпа калаҫма эпир питӗ хавас пултӑмӑр. Эпӗ ун кӗнекисене питӗ вулама юрататӑп, ҫавӑнпа та вӑл мана алӑ пусса панишӗн питӗ Савӑнтӑм, халӗ те савӑнсах ҫӳретӗп темелле. Кунта питӗ нумай мероприятисем ирттереҫҫӗ. Эпир вӗсем хыҫҫӑн сӑнаса ӗлкӗрейместпӗр те ӗнтӗ. Ӑҫта хутшӑнма ӗлкӗретпӗр, ҫавӑнта ҫӳретпӗр. Мӗн куратпӑр, ҫавӑнпа кӑсӑкланатпӑр. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш хут ялти кинофестиваль ӗҫлеме пуҫларӗ. Кӑҫал вӑл «Пирӗн аннесем, пирӗн аттесем» ятпа иртет. Чӑвашкино патшалӑх киностудийӗпе электронлӑ документсен архивӗ культура министерствин пуҫарӑвӗпе ҫак кунсенче виҫӗ районти пилӗк культура ҫуртне ҫитме палӑртнӑ. Вӗсем Шупашкар, Элӗк тата Йӗпреҫ тӑрӑхӗсенчисем. Фестиваль тӗп хуламӑр ҫумӗнчи Ҫӗньялта уҫӑлчӗ. Кино курма пухӑннӑ халӑх «Мама» ятлӑ фильмпа паллашрӗ. Пӗтӗмпе фестивальте республикӑн Ылтӑн фондӗнче упранакан пилӗк кинокартина кӑтартма палӑртнӑ. Пурте атте-аннене тата ҫемьене хисеплеме вӗрентекен фильмсем. Вӑл паянхи ҫак кӑтартнӑ кино вӑл ачасен асӗнче юлать. Пӳртре телевизорпа пӑхса ларни вӑл пӗр япала, а вӑл халӑх хушшине тухса ача-пӑчасемпе пӗрле савӑнса, пӗрле ҫак кинона курни ҫинчен калаҫни вӑл вӗсене питӗ воспитани енчен питӗ ӑс-хакӑла анлӑлатать и тата ачасене халӑхпа пӗрле пулма вӗрентет. Паян хамӑр ялта кино куртӑмӑр. Эпӗ уншӑн питӗ савӑнтӑм. Килте пӗччен телевизор пӑхса ларни мар ӗнтӗ. Е паянхи куншӑн ҫав тери чунтан савӑнтӑм. Ҫакна шутласа кӑларакансене ырлӑх-сывлӑх сунасшӑн, ҫитӗнӳ сунасшӑн. Пуласлӑх пултӑр пирӗн кинон. Ҫакӑн пек фестивальсем малашне те Шупашкар районӗнчи ытти районсенче пуласса тем пек шанатӑп, ӗненетӗп. Савӑнатӑп. Ҫыравҫӑсен портречӗсемпе вӗсен кӗнекисенчи сӑнарӗсем библиотекӑсен стенисене капӑрлатӗҫ. Шупашкарта искусствӑри ҫӗнӗ юхӑм стрит-арт вӑй илсе пырать. Ку енӗпе тӗп хулара ятарлӑ проект йӗркеленӗ. Арт-лайбрерис авторӗсем ҫапла майпа культура учрежденийӗсене ытларах ҫынсене ҫӳреме хистесшӗн. Ҫакӑнпа пӗрле хула сӑн-сӑпатне улӑштарасшӑн. Граффити ӳкерме хула пуҫлӑхӗсенчен ирӗк илмелле. Унсӑрӑн кун пек пултарулӑхшӑн явап тыттарӗҫ. Шупашкарти библиотекӑсен пӗрлешӗвӗ социаллӑ тата культура программисен конкурсӗнче Art Libraries проектпа ҫӗнтернӗ. Хальлӗхе авторсем икӗ культура учрежденийӗн стенисем ҫинче ӳкернӗ. Чи малтан Маяковский ячӗллӗ библиотекӑн сӑнне улӑштарнӑ. Кӑҫал кунта ҫамрӑксем валли ятарлӑ лапам йӗркеленӗ. Маяковский плакачӗсемпе вулавӑш пӳлӗмӗсене илемлетнӗ. Граффити тӑвакансем ятарласа ӳнер искусствине вӗреннӗ. Проект авторӗ Фаина Петрова эскизсене тӑвать. Стенасене сӑрлама ҫамрӑк художниксене явӑҫтарать. Гайдар ячӗллӗ библиотекӑра ӳнерҫӗсем икӗ кун ӗҫленӗ. Халӗ вулакансене кунта авторӑн чи паллӑ сӑнарӗ Мальчиш-кибальчиш йыхравлать. Мальчиш-кибальчиш ӗнтӗ литературӑра ырӑ сӑнарсенчен пӗри пулса тӑрать. Ҫавӑнпа эпир савӑнатпӑр пирӗн библиотекӑн крыльци ҫине ҫакӑн пек илемлӗ сӑн ӳкерчӗк туса библиотекӑна илемлетнӗшӗн. Ҫынсене йыхравлама пулӑшать ҫак библиотекӑна. Ҫынсене кӗнекесем вулама чӗнет. Эпир питӗ хапӑл савӑнса кӗтсе илетпӗр пурне те кам пирӗн пата библиотекӑна килет. Кӑҫал библиотека 80 ҫул тултарать. Ҫуртӑн сӑн-сӑпатне ҫӗнетни пирӗншӗн парне пулчӗ. Ачасене питӗ килӗшет, теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Шупашкарти тата икӗ библиотека стенине писательсемпе поэтсен портречӗсем илемлетӗҫ. Проект авторӗсем хулара ҫакӑн евӗр ӳкерчӗксем ытларах пуласса шанаҫҫӗ. Кашни библиотекӑн сӑн-сӑпатне улӑштарма палӑртаҫҫӗ. Ҫитес ҫул ҫак ӗҫ малалла тӑсӑлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Наталья Егорова, Никита Углев. Чӑваш Енре ситакан енӗпе уҫӑ чемпионат иртрӗ. Ӑмӑртура Мари Эл тата Тутарстан Республикисенчи спортсменсем те вӑй виҫрӗҫ. Турнира пурӗ 150 ытла каратист хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен чысне Бутакан тата Коршун спорт клубӗсенче вӗренекенсем хӳтӗлерӗҫ. Республикӑн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнчи спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне тӗнчери чемпионатсенче туптани куҫкӗрет. Сӑмахран, ҫурла уйӑхӗнче Ирландире иртнӗ ӑмӑрту призерӗ Кирилл Анчиков 90 ҫулти спортсменсем йышӗнче ката тупӑшӑвӗнче ушкӑнпа ылтӑн медале тивӗҫрӗ. Уйрӑмшар ӑмӑртса вара финалта хӑйӗн юлташне Кирилл Нюрнберга выляса ячӗ. Унсӑр пуҫне Кирилл Анчиков кумитэ енӗпе бронза ҫӗнсе илнӗччӗ. Пӗтӗмпе Дмитрий Фомиряков, Валерий Федотов тата Вениамин Астраханцев тренерсен вӗренекенӗсем ӑмӑртура 13 ылтӑн, ултӑ кӗмӗл тата 13 бронза медаль тивӗҫрӗҫ. Пысӑк кӑтартупа палӑрнисем ҫӗршыв чемпионатне хутшӑнӗҫ. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сывӑ юлӑр!